Кэбээйи улууһугар 13 нүөмэрдээх Кустук оҕо саада иитии-үөрэтии программатыгар фольклор хайысхатын биир бастакынан киллэрбитэ. Уһуйаан «Тыл баар бараммат баай» диэн научнай-практическай конференцияны икки төгүл регион, оттон быйыл республика таһымыгар көҕүлээн ыытта. Кустук оҕо саадын тэрийиитинэн буолбут «Тыл баар бараммат баай» республикатааҕы научнай-практическай конференцияҕа 19 педагог, 70 иитиллээччи сирэй кэлэн көхтөөх кыттыыны ылла. Суол-иис ыарахаттардааҕынан атын улуус кыттааччыларын үлэлэрин ый устата кэтэхтэн сыаналыахтара. Үгэс курдук научнай-практическай конференция эдэр кыттааччылара үс секциянан, ол курдук олоҥхо, оһуохай, үгэ, чабырҕах, остуоруйа кэпсээн жанрдарыгар күрэхтэстилэр. Олоҥхону өйдөтөн, бастаан да остуоруйа курдук кэпсээн, бу барыта олоҥхо ис хоһоонун кэпсээн билиһиннэрэбит, онтон оҕолорго буолла олоҥхо ааҕыытын техникатын үөрэтэ сатыыбыт. Оҕолорбут буолла билигин холору мин десаппар улахан группа оҕолорбут үрдээх айахтар, били разновозрастной икки эрэ группалаахпын. Инньэ гынан средняя группаттан, орто группаттан саҕалааммыт үөрэтэ сатыыбыт. Саамай сүрүн олоҥхону толоруу секциятыгар элбэх сайаапка киирбититтэн олоҥхоҕо улуус общественнай методиһа Антонина Кычкина бэрэссэдээтэллээх сүбэ бастыҥнары быһаарда. Кыраларга Алик Соловьев улахан бөлөххө Степа Филиппов, оһуохайга Дуолан Павлов лауреат үрдүк аатын сүктүлэр. Сорох дефект тыллаах оҕолор олорго эрэ кырата кэрэйдэнэллэр. А так тыллара чуолкайа, тылы сөпкө этэллэрэ, уопсайынан маладьыастар. Симиттибэттэр, хайаабаттар. Үчүгэй баҕайытык туран этэллэр. Экспертэр бастыҥ олоҥхоһут, бастыҥ образ, бастыҥ көстүүм, бастыҥ салайааччы диэн анал бириистэри олохтоотулар. Баай ис хоһоонноох конференция чахчы да фольклор төрүт тыл бырааһынньыгар кубулуйда. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.